สวัสดีครับ le, สวัสดีครับ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e Bangkok lo k'awꞈ chehˇ ve mehˍ le. Bangkok lo le, chi Bangkok viˇ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui chehˇ ve, oˇ aˬ miˍ lawˬ kaꞈ laˬ chehˇ law le, aˬ miˍ lawˬ, aˬ miˍ lawˬ, coˇ ve awˬ hk'e daˆ aˬ miˍ yehˇ ve aˬ miˍ lawˬ mehˍ le. K'ai pawˆ kaꞈ laˬ pawˆ kaꞈ cawˇ e law le. Nyi caˆ leh yaꞈ k'aw te teˇ hpawˇ k'ai ve le. Daꞈ jaˇ mehˍ le, sheˍ kuˉ htiˆ ve yoˬ le, Bangkok viˇ yoˬ. Chi awˬ hk'e yaꞈ puiˉ ngaˬ hui chaw chehˇ ve mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui สภาคริสตจักร awˬ moˍ ve kanˉ te kuiˬ ve yehˬ yoˬ le. 14 htaiꞈ ve chehˇ ve mehˍ le, yaꞈ puiˉ 14 htaiꞈ ve aꞈ le. Yaꞈ nyi nawˉ ราชบุรี tawˆ la leh chaw k'awꞈ haˇ ve yoˬ le. Shawˉ pawˍ k'o leh Ciˇ mehˍ lo k'oꞈ e yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi chi le Bangkok ve daꞈ jaˇ le awˬ ha. 14 htaiꞈ ve chehˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ.